Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore buat rekan para subscriber channel YouTube TV Semeru. Semoga para subscriber senantiasa diberikan sehat panjang umur dan sukses selalu dan tetap bahagia bersama keluarga di rumah. Demikian juga untuk para pekerja, semoga sehat selalu dan tetap semangat juga selamat dalam aktivitas kegiatan renovasi Stadion Kanjuruan ini sukses buat kedua PT Waskita Karya dan Api Peraya tentunya mudah-mudahan nah, semuanya berjalan lancar sesuai waktu yang sudah ditentukan Sore hari ini, tepatnya tanggal 30 Oktober 2024, hari Rabu ya, kita akan berbagi info buat rekan semuanya seputar pemasangan daripada uh, atap baja lengkung yang ada nanti pemasangannya di bagian depan daripada Stadion Kanjuruhan ini sendiri. Bagaimana pelaksanaannya itu uh, kita ikuti rekan. Sebelumnya jangan lupa subscribe ya jadi kita sebelum sepil uh, pemasangan daripada atap baja lengkung yang di bagian depan kanjuruan pintu depan uh, itu jangan lupa like comment dan subscribe silakan di like di klik dan silakan subscribe yang belum subscribe silakan di klik ya agar terus bisa mengikuti kegiatan kami karena subscribe itu sendiri cukup sekali, dan subscribe itu sendiri gratis. Sekali lagi, subscribe cukup sekali dan gratis, rekan. Oke, kita akan intip rekan ya, pemasangan atap baja lengkung ya, tepatnya di bagian depan, uh, stadion Kanjurun, atau pintu utamanya. Kita intip rekan. Ya, di sini mulai tampak terdengarkan ya uh, aktivitas para pekerja ya. Dan di sini juga kita dengar suara besi. Nah, ya inilah rekan pelaksanaan daripada pemasangan atap baja lengkung ya. Mungkin apa yang kami sampaikan sebagai atap baja lengkung ini yang sebenarnya apa, uh, silakan dikomentari rekan ya Nah, jadi agar kita semuanya menambah wawasan ya Jadi kalau saya memang jujur saya tidak mengerti apa ini sebenarnya yang mungkin menurut saya adalah atap baca lengkung silakan dikomentari rekan yang tahu agar rekan semuanya bisa mengerti yang membaca di dalam komentar ini silakan Oke kita lanjut Ya bisa kita lihat rekan ya di atas sana di paling ujung mulai dilaksanakan penutupan ya tepatnya di tribun VIP-nya ya warna biru. Nah, itu pelaksanaan sudah mendapatkan sekian persen ya. Nah, inilah hasil kerja nyata daripada uh, para pekerja yang di bawah naungan PT Waskita Karya dan Abibraya rekan. Nah, ini kita lihat juga di bagian bawah ini juga masih ada material-material yang nantinya pasti akan difungsikan penempatan-penempatan masing-masing ini. Coba kita sepil lebih dekat lagi, ya. Coba kita merapat lebih dekat, ya. Ini tampak seperti ini, rekan. Perkembangan daripada uh, yang dimaksud tadi, saya menyampaikan atap baja lengkung, ya, warna biru. Nah, seperti ini untuk bagian depan sendiri. Sudah mendekati rampung juga, dan untuk atap, nah, ya udah tinggal hanya penutupan di baja lengkungnya ini aja, rupanya ya. Untuk cuaca seputaran Kanjuran memang kurang beruntung ya, artinya di sini ada, kami lihat cuaca sedikit mendung, rekan. Jadi tentunya kita banyak harap dan banyak doa agar pelaksanaan renovasi ini sampai Desember ini bisa clear dan tidak mengalami hambatan dengan adanya cuaca hujan yang biasanya bulan seperti ini sudah turun hujannya ya. Tapi mudah-mudahan dari pelaksanaan ini tadi semuanya bisa terselesaikan rampung pada bulan Desember atau tepatnya akhir Desember tahun ini tahun 2024 ini bisa terselesaikan semuanya tentunya kita banyak doa rekan ya buat pelaksanaan daripada renovasi Stadion Kanjuruan ini sendiri Kita dengar juga yang untuk bagian dalam rekan ya. Sekarang fokus untuk di bagian konstruksi besi ya. Nah, kita dengar bersama eh, yang mana suara besi sangat terdengar sekali dari bagian saya ini. Di sini juga tampak sudah mulai pengerjaan sebagai atap baja lengkung ya. Walaupun hari ini baru mencapai sekian persen, ya, tapi mungkin dalam waktu dekat ini nggak perlu lama. Sudah bisa terselesaikan. Sore hari ini juga, dengan cuaca yang mendung ini, saya ingin melihat dan... Berbagi info kepada rekan semuanya tentang perkembangan daripada uh, pembangunan monumen yang ada nah, ini nanti kita sepil uh, tapi kita lihat di sini juga rekan sebelum kita sepil pembangunan monumennya kita melihat perkembangan-perkembangan yang sudah sangat signifikan ini ya uh, seperti ini perkembangannya rekan. Sebentar lagi kita akan bergeser ke pembangunan monumen. Bagaimana perkembangan sampai di mana? Untuk itu diikuti terus rekan ya. Sambil melihat ini sebentar kita akan bergeser melihat monumen ya. Pembangunan monumennya bagaimana dan di mana nah, rekan-rekan biar tahu semuanya. ya kita geser ke monumen ini pembangunan monumen rekan ya yang rencananya memang seputaran sini dan di sini untuk bagian dalam sudah dikerjakan ya untuk rencana pembangunan monumen sendiri bentuk itu sudah kami tayangkan sudah kami bagikan info ya, buat rekan semuanya. Mungkin para subscriber sudah pernah melihat bentuk daripada monumen itu sendiri, tapi menurut saya gambaran itu sudah sangat bagus dan sangat memenuhi untuk layak, rupanya ya. Nah, itu makanya udah berapa kali kami berikan info kepada rekan para subscriber ini. Ya, itu tadi sudah kami tayangkan yang jelas. Tapi saat ini, sore hari ini, ah ini masih pelaksanaan pengerjaannya. Jadi, memang ada beberapa bahan material yang ada, itu memang fungsinya masih banyak, ya, seperti ini tadi. Besi-besi uh, memang difungsikan untuk pengerjaan uh, monumen ini sendiri. Jadi kami sering tayangkan bagi info buat rekan semuanya. Uh, itu beberapa material memang masih bukan tercecer, artinya memang masih digunakan ya. Ya rekan. Kalau seperti ini cuacanya rekan, memang kita tidak pernah berharap ya. Tapi mudah-mudahan ya kita optimis bahwa pengerjaan uh, renovasi Stadion Kanjuruhan ini akan tetap sukses ya. Nih saat ini sudah diguyur hujan ya basah ya. Ini tadi di depan sana sempat hujan juga sempat uh, terang. Dan saat ini kita dengar sendiri ya cuaca hujan sudah turun lagi airnya ini. Tapi kami tetap semangat rekan untuk berbagi info buat rekan semuanya baik itu tadi. Dan tentunya mari kita dukung para pekerja ini semoga senantiasa sehat, selamat selalu dalam pengerjaan renovasi stadion Kanjuran ini. Ya, ini salah satu bukti rekan ya bahwa semua para pekerja juga masih tetap semangat. Coba kalau kita lihat di bagian atas itu menurunkan beberapa besi ya. Itu menggunakan jas hujan. Artinya walaupun hujan-hujan seperti ini, mohon maaf rekan. Ya, semoga tetap semangat dan sehat selalu, selamat buat para pekerja ya. Seperti ini perjuangannya terlepas dari apapun yang ada di dalam pikiran kita yang penting kita tetap mendoakan buat rekan semuanya buat para pekerja juga nah itu artinya ya ya sekarang coba kita sepil yang bagian lain ya bagian yang berbeda melihat di bagian atas sekarang bagian atas Eksterior ini ornamen-ornamennya perkembangannya sudah cukup luar biasa ya Nah kita akan geser lagi rekan jangan di skip diikuti terus kita akan geser lagi ya Waduh mulai hujan rekan Iya terasa hujannya udah ya ini hujan ya tapi saya melihat beberapa pekerja masih tetap semangat ya aktivitasnya sekarang ada di bagian dalam ya mungkin geser di bagian dalam rekan kasihan sepertinya masih aktivitas ini rekan ya dengan mengambil posisi yang berbeda ini ya kita pindah kita pindah, pindah dulu geser lagi ya pekerja sudah masuk semua ya artinya aktivitasnya digeser ke bagian dalam rekan apa yang bisa dikerjakan di bagian dalam itu yang dilakukan rupanya ya ya terkadang memang cuaca yang mempengaruhi segala sesuatunya sesuai dengan apa yang kita lakukan apa yang kita kerjakan rekan ya seperti halnya yang kita lihat ini saya akan geser ke depan ya ke depan lagi ya di sini tampak aktivitas ya ini hmm, tampak jelas masih ada aktivitas di depan saya ini ya ini aktivitas untuk pemasangan atap baja lengkungnya ya udah dapat beberapa lembar lumayan ya tapi dalam minggu ini rasanya sudah bisa terpasang semua ya masih tampak jelas ya kan ya aktivitas di atas nah ya ini itu di bagian atas masih aktivitas ya Kalau saya melihat inilah tampak perjuangan para pekerja ya yang sudah berupaya maksimal, tidak mengenal lelah. Dan itu tadi ya terlepas dari apanya dan bagaimana, ya memang dia bekerja, tapi rasa tanggung jawab bekerjanya rupanya sudah sangat luar biasa, gitu ya. ya kita memang juga para pekerja berharap Desember ini bisa selesai semua ya ya tidak perlu disekip diikuti terus bagaimana perkembangan di bagian depan ini rekan kalau tadi di waktu itu istirahat saya hujan kan itu semakin sore, cuaca memang juga mendung. Ya, ya, coba kita melihat yang bagian lain. Ya, kita intip yang bagian lain. ya sore hari ini pelataran stadion kanjuruan sendiri sudah mulai tampak ramai kan ya walaupun cuaca sedikit mendung ini tapi di sini memang hampir setiap hari saat-saat sore hari ini selalu ramai ya baik itu para pedagang dan untuk para Oh, warga yang sedang menikmati sore hari sekedar duduk atau menikmati sambil memandang perkembangan daripada stadion Kanjuruan ini sendiri tampak keramaian di sini juga luar biasa dari warga ya baik itu juga dari para pedagang. Saya juga masih mendengar aktivitas sore hari ini. Ya memang pekerjaan ini semuanya sering dilemburkan. Hampir tiap hari dilakukan lembur ya dari para pekerja itu. Tuh sampai naik ke atas serkan ya. Coba kita melihat lagi yang bagian biru-biru itu, rekan. Ya, yang tidak lain itu atap baja lengkung. Ya, sudah terpasang. Nah, mungkin ada yang tahu namanya itu apa, rekan? Ya, silahkan berikan komentar. Ya, karena saya sendiri nggak tahu itu namanya, mungkin atap baja lengkung. Ya, nah ini seperti ini, ini yang warna biru di bagian bawah ini, rekan ya nah, ini nanti posisinya akan di atas ya akan naik semua itu menutupi bagian tribun VIP untuk yang tahu nama warna biru ini rekan ya material warna biru ini apa silahkan komentarkan berikan gambaran biar kita juga bisa tahu semua ya saya sendiri mencoba meraba-raba di google sebenarnya tapi ya belum menemukan mungkin ini atap baja lengkung ya Oke, okay, rekan. Waktu semakin sore, ya, kita akan lihat bagian sisi lain. Ya, ukuran saat ini sudah menjelang petang, rekan. Ya, Nih, tampak masih ada aktivitas, ya, Metro Holland, ya baru masuk juga ini sekedar bagi info buat rekan semuanya ya bahwa proyek renovasi stadion Kanjuruan ini memang sering dilembur ya sampai malam gitu ya ada beberapa tayangan kami sudah kami sampaikan kami tayangkan untuk rekan-rekan semuanya saat malam hari ya aktivitas lembur malam hari ya seperti itu tadi yang sudah pernah kami tayangkan kami sampaikan buat rekan ya Inilah gambaran pelataran stadion Kanjuruan yang ada di Kabupaten Malang. Tepatnya petang hari ini, suasana Kanjuruan masih ramai ya. Walaupun pasca hujan ini. Tadi sempat hujan, kami ya, lakukan istirahat sebentar dan kami ambil beberapa lagi gambar buat rekan semuanya. sekali lagi semoga para pekerja senantiasa diberikan kesehatan selamat selalu dalam aktivitas renovasi stadion Kanjuruan untuk para penonton yang belum subscribe berkenan Lakukan subscribe dengan ikhlas hati. Klik subscribe-nya yang belum subscribe. Untuk yang sudah subscribe, kami sampaikan terima kasih, ikhlas hati Anda semuanya, agar terus bisa mengikuti kegiatan kami berikutnya. Tayangan-tayangan baru dari kami akan kami sampaikan buat rekan semuanya, para subscriber. Tapi mudah-mudahan pekerjaan proyek ini berjalan lancar ya, walaupun sedikit mungkin ada kendala hujan. Tapi uh, kita sama-sama berdoa semoga lancar semuanya, tuntas bisa akhir tahun ini bisa terselesaikan semuanya. Terima kasih buat rekan semuanya. Tidak lupa salam hormat kami buat keluarga, kami hanya mampu berdoa buat para subscriber, para penonton saya. Semoga senantiasa Anda semuanya diberikan kesehatan, keselamatan, dan tetap bahagia bersama keluarga di rumah. Berikan panjang umurnya, murahkan rezekinya. Sukses selamat buat para pekerja yang dalam naungan PT Waskita Karya dan Api Peraya. Salam hormat kami buat keluarga. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, rekan semuanya. Ikuti terus channel YouTube TV Semeru, memang buat Anda.